Carbláin na hobsa. Well, níl sam. Bhí mé ceapar fe second grow me tréis dearmadaí ana bheit Bhreathnach. Well, ní airne. Ní domsa iad. An bhí an siúil ceart aquí. Deit siad, tá cór dan. Well. Tá. So go gur atsa dan secret admirer. Peter. Go dahin. Go háirdegus fins. Ní fada go maith tú a dhéideó. Sé na Róise má iontach. Spon. Vince. Róise! Cé tú le rá agad fi seo? Róise! Hey, cad am I heard? An bhfuil sé fíor? An bhfuil tú ag gompar? That's your chance. Bhí mo chola ráilíb, mí luid. Bhí, agus just ní ma ná. Agus choú a hoc mar rud a cíns ar ráilíb mí, just hála rud a cíns. Agus ní ma ná. Dad, bhí bhaitis arm. Agus, an sin bhí mo chola ráile Sinéad. Just ní éitin. So tá sé fíor? Great! Bloody iontach!